Nah, kena nang di sana bepantun. Ujar nang di sana, ya, baju jas kancingnya lima, dibuang ke parit dua. Biar sakit dimarah mama, namun kami setia berdua. Nah, tu bepantun, kena membalas sini pulang. Sini membalas teka-teki kaitu jua. Ulun dah handak kalah, terus terang aja. Kami bebagi, rombongan pemilih sana nanti nyurung teka-teki, sini nyurung jua. Ujar nang seikung, apakah setiap nang ditatak mestinya behandap? Tapi ini walaupun ditatak, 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 dipotong, dipotong, tetap panjang. Apakah dia? Tanganga kami. Mana ada orang ditatak bepanjang-panjang, mana ada. Setiap ditatak mesti handap. Kada katanya, walaupun dipotong-potong tetap panjang. Sekalinya apa? Kacang panjang. Rupanya kacang panjang tu walaupun ditatak-tatak tetap tumis kacang panjang. Kami balas jua. Setiap barang nang ditabang berendah. Ditabang berendah, tapi ada barang ditabang, ditabang betinggi. Apakah dia? Tanganga jua. Nah, sekalinya apa? Silawar panjang. Bila ditabang behandap, betinggi, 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 jadi silawar handap. Nah. Apakah setiap nang jatuh di bawah pasti mencari ke bawah? Tapi ada nang jatuh di bawah mencari ke atas. Tanganga kan? Sakalinya ari hujan, intunya bucur. Begitu titik di bawah, di mana bucurnya jar sidin. Beteka-teki, habis teka-teki, hujungnya belacak banar lagi gawian, mahadang pagi. Saya kira tadi kami ni paling banyak dah 15 bading. Sakalinya ulun tulak ke Riau sana, ulun takuni guru di situ. Jar ulun, berapa ikung anak guru? 18 jar. Ma jar ulun ngini banyaknya, kaya bisi pabrik saurang. Heeh, orangnya kurus saja. Rupanya orang kurus ni membahayakan jua. 18. Kada menyinggung, kada nyambat nah kaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, para habaib, para syaraib, tuan-tuan guru yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Wabil khusus Habib Zainal Arifin Ba'bud beserta habib-habib yang hadir dalam kesempatan ini. Wabil khusus guru kita Kiai Haji Ruhuddin beserta guru kita Uas Banjar Al Ustadz Hasanuddin S.Pd.I., beserta pimpinan majelis, orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian, terima kasih saya sampaikan kepada pimpinan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda dalam sebuah hadisnya, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Gunakan lima macam kesempatan baik sebelum datang lima macam penghalangnya. Setiap kita Allah beri kesempatan yang lima macam ini. Kebanyakannya dapat, ada jua yang kada dapat kelima-limanya. Yang pertama, syababaka qabla haramika. Kata Nabi, gunakan kesempatan baik di masa muda sebelum datang masa tuha. Karena penyakit yang kada kawa diubati adalah penyakit tuha. Mau ke mana pun kita berubat, tetap tuha. Handak baimpus 6 bulan di rumah sakit mana haja, bulik ke rumah makin tuha. Duit habis jua. Maka kalau kita ni sudah tuha, Allah isyaratkan dalam Al-Quran, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Kata Allah, barang siapa yang Kami panjangkan umurnya, sedikit demi sedikit Kami kembalikan kepada asal kejadian. Kita baru lahir, barabah di tilam pang, kada kawa bahiring, kada kawa bagarak banyak. Kaina amun tuha mulai barabah di tilam pang. Kita lagi kakanak takamih di tilam, kaina mun sudah tuha takamih di tilam pulang. Cuman ada perbedaan. Kalau kita lagi kakanak takamih di tilam, mama papagian mamandii kita, maminyak harumi kita, mamupuri kita, mambaju kita, mancium kita, manimang kita, malah dianggap si intai-intai. Pada pintar nangapa mun takamih di tilam. Coba tarai kalau kita sudah tuha takamih di tilam. Kaya apa kikira minantu awan kita? Jangankan minantu, anak gin bisa marangut. Urang, Ma ai, jar, mun handak bakamih tu dirasa-rasa, Ma ai. Ini manggayau kamih sampai ke bawah, maka babau patai kamih pulang. Apa kada babau patai mun kawitan diberi makani patai? Coba beri makani hundang galah. Kaya pang babau patai. Sariknya, kada sama kita lagi kakanak. Kita lagi kakanak, talinga kada pati mandangar. Kaina mun tuha mulai kada mandangar. Urang ka hulu, inya ka hilir. Urang berunding handak ka rumah RT, inya bapasan sate. Ada ulun hanyar ni tatamu urang tuha 98 umur. Babual sidin ka ulun, "Alhamdulillah," jar, "aku pamakan dada pantangan, walau 98 umur, nangapa haja aku makan. Aku, jar, panglihatan masih itih haja, pandangaran masih normal." Kutakuni, jaku, "Bini pian pang kaya apa?" "Hah?" jar. Jaku, kana nang tuha ni. Di mana kaya apa? Handak normal, kalau sudah tuha tetap agak tutulian tu lah. Mun lagi anum, hiih. Kita lagi kakanak, mata kada pati jelas melihat, kena mun sudah tuha mulai kabur, kada pati jelas melihat. Takumpul cucu kada pinandu. "Oh kai," jar nang cucu, "pinandu lah pian ni siapa?" "Tahu," jar sidin. "Ni cucu pian nang di Kapuas, kai ai." "Eh," jar sidin. "Ni pang kai, pinandu lah pian?" "Kada," jar. "Ni nang di Martapura, kai ai." "Eh," jar sidin. Ada cucu din nang wangal sikung, maambilakan din duit 100 ribu nang habang. "Oh kai," jar, "ngini pinandu lah?" "Mun ngintu aku pinandu ai," jar sidin. Untung pinandu di duit masih. Kita lagi kakanak bajalan bakisut batingkaung, kaina mun sudah tuha mulai bakisut batingkaung. Ulun ada jamaah kami pangajian, garing taimbai laki bini, nang laki umur 76, nang bini umur 70. Taimbai garing diilangi, uma raminya ai. Nang laki batingkaung, nang bini bakisut. Ada nang handak mampadiukan, jaku jangan, maras sidin. Mirip anak kambar di masa lalu. Tabulik asal. Kita baru lahir kada bagigi, kena mun sudah tuha mulai kada bagigi. Cuman ada perbedaan, kalau kakanak kada bagigi, berabut urang mancium. Mun kita sudah tuha kada bagigi, siapa mancium? Jangankan urang, cucu haja tahambur bukahan. Awas jar nang cucu, mak lampir datang pulang. Kalau kita kada baamal sia-sia, maka gunakan masa muda ni sebelum datang masa tuha untuk banyak-banyak baamal ibadah. Nang kadua, wa sihhataka qabla saqamika. Ujar Nabi, gunakan masa sihat sebelum datang masa sakit. Karena penyakit datang kada diundang, hilang ngalih. Karena tensi tinggi. Amun tahan bapantang, alhamdulillah sihat, wagas. Bila tamakan daging, tensi naik pulang, berarti kan penyakit kada hilang. Datang kada diundang, bulik kada mau. Tanyaman jalangkung, datang kada diundang, bulik kada diantar. Bila datang diundang, bulik kada diantar tu bidan beranak. Mun bini handak beranak diambili bidan, mun sudah beranak suruh bulik surang. Ini penyakit ni datang kada mau bulik. Karena kolesterol, inya betahan. Cuman mun kita bepantang, alhamdulillah, telanggar pantangnya bebulik pulang. Maka akhir zaman ni, ya Allah, penyakit mulai tumpang tindih. Belum tuha lagi penyakit dah tumpang tindih. Doktor gin bingung, nang mana nang tuha ni diubati? Ubati rematik kena asam urat, ubati asam urat naik tensi, ubati tensi kena jantung, ubati jantung naik kolesterol, ubati baimbai duitnya kada mayu, kada diubati mati kada katahuan. Akhir zaman memang keberkahan sudah mulai berkurang. Makan ngini salah, makan ngintu salah, kebanyakan makan daging tensi, kebanyakan hundang galah kolesterol, kebanyakan kerupuk belinju asam urat, kebanyakan makan ikan laut rematik, taliwat karap makan di rumah urang, urang sarik. Heh, mana ada nang nyamannya. Akhir zaman kita sudah mulai kurang barakah. Urang bahari, urang bahari tu umur barakah, panjang-panjang umurnya, sihat pulang. Nini kami tu labih 70 meninggal dunia, abah kami 78. Ada nini handak 100 umur, kada bepenyakit sidin. Kada suah merasai jarum suntik, kada suah. Sidin bila garing bawa nabas ke kabun bulik wagas. Mun wahini umur 70 tahun garing bawa nabas ke kabun kada bulik lagi. Mati di tangah kabun tu pang sudah. Karena berkah sudah mulai berkurang. Urang bahari kenapa sihat? Kenapa umur panjang? Karena urang bahari selalu memperarat tali persaudaraan. Apabila ada cucu kada betaguran, kai turun tangan. Dipanggil dua cucu, ikam handak maulah supan kai kah? Betaguran apa kada? Ayo bemaaf-maafan. Mun wahini kadang kainya umpat campur tangan malawanakan cucu nang seikung. Macam mana handak memperarat tali persaudaraan, maka umur kada pati panjang. Kata pengarang kitab Nasaihuddin Diniyah, kenapa sekarang rezeki kurang barakah? Kenapa umur kurang barakah? Dikhawatirkan, kata beliau, barangkali karena kita kurang memperhatikan tali persaudaraan. Sedikit salah anak baanak kada betaguran. Kadang ading baading kada berawaan, pasalnya kada banyak, gara-gara membagi harta warisan berebut kada betaguran. Urang bahari kada suah bakalahi membagi harta warisan, kenapa nang dibagi kadada? Kawitan meninggal dunia malah meninggal hutang. Awan Inur 1000, awan Ijur 2000, indon dibayariakan. Urang bahari kada ada, napa nang direbutakan? Ada kucing saperinduan. Ujar nang kaka, ambil ha ding ai kucing mama tu. Kada ai, jaku, banyak ai kucing di rumah. Kada mau urang bakalahi bahari. Urang bahari itulah, kalau baaruhan, seminggu sebelum hari H-nya datangan dah, kumpul dah, baharaguan, manutuk sambal, manggiling sambal, manutuk rampah, maambil niur, maambil nangka, maulah serubung. Kada pakai tinda, kada, mun ini kan pakai tinda. Urang bahari serubung, maambil daun nipah, maambil kayu, tajak, bainjaman, cari kayu hagin bamasak, nyumbalih hayam, nang sapalih mancabut bulu hayam di bawah punggung niur. Kada basipung lagi hayam. Rupanya sipungnya ambilnya dibanamnya, kilaunya, maraha kada basipung. Ada nang hati hayam habis ha, nyaman pang dibanam, mangit-mangit rasanya. Urang bahari kaitu. Wahini kada lagi. Kenapa? Setiap pangantinan acara catering. Catering kan nangapa ngarannya? Nah, nu kami sana catering. Diupahakan samunyaan. Jadi kada ada sibuk di rumah tuh. Jadi keluarga kulir datang belakas, napa diulah? Ungku-ungkungan, kaya urang kehilangan dacing emas, napa dicari? Mun bahari, nah, baharaguan. Wahini kada perlu lagi kita bainjaman memasang tarup. Kenapa? Tarup kita menyiwa. Urang bahari pelaminan baulah surang, papan diulah. Nah, di hadapan apa? Janur, pisang ditabang, ambil daun niur, dilangkukakan sedikit. Sebelah sana katis, sebelah sini pisang. Di sini pang bibinian itu lakiannya. Pisang ganal pulang tuh, bapala banget ya pisang tanduk andakan di hujungnya tuh. Palaminan apa? Baju apa, kain bahalai itu diulah. Kaina nih maulah nih, itu kertas minyak tuh digunting. Pakai benang toko, bekait ke sana. Nah, pakai nang lem tuh. Lemnya napa? Tapung hubi. Intu diulah. Nah, diulah. Nang mangancang di sana, nang manarik di sini, sapupu 23 kali, dia masih tetamu lagi. Takumpul bebuahan. Kena bila hari H-nya manyurung hidangan, nah, besambung. Dari pangawahan tuh sampai ke atas tuh besambung, kada bejalan, kada bejalan, hidangan nang bejalan. Kaina bila sudah makanan bebaris pulang, kada bekikiauan lagi. Nang tukang basuh ada jungkong, isi banyu, bebaris dudukan tuh. Nah, membasuhi sambil bekikilau. Ada pang sisanya, dikipungnya sisanya tuh. Kada apa-apa. Kaina sudah habis bulikan, orang bulikan, pemilih kada bulik kada, batahan semalaman pulang. Kaina isuk baantar-antar. Malam tu nyembelih hayam kampung pulang. Kurban pulang niur dihumbut. Jadi humbut bacampur hayam. Banyak humbut pada hayamnya. Tuk mangikih hayamnya kada tatamu, humbut ka humbut kada masalah. Kaina mamandir tu, bateka-teki, bapantun. Maka ulun selalu bapantun tu. Biasa basaung pantun harat ulun bahari, wahini kada lagi. Nah, kaina nang di sana bapantun. Ujar nang di sana, ya, baju jas kancingnya lima, dibuang ka parit dua. Biar sakit dimarah mama, namun kami setia berdua. Nah, tu bapantun, kena membalas sini pulang. Sini membalas teka-teki kaitu jua. Ulun dihandak kalah terus terang haja. Kami bebagi rombongan pemilih sana nanti nyurung teka-teki, sini nyurung jua. Ujar nang seikong, apakah setiap nang ditatak mestinya bahandap? Tapi ini walaupun ditatak, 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 diputung, diputung, tetap panjang. Apakah dia? Tanganga kami. Mana ada orang ditatak bapanjang-panjang, mana ada. Setiap ditatak mesti handap. Kada katanya, walaupun diputung-putung tetap panjang. Sekalinya apa? Kacang panjang. Rupanya kacang panjang tu walaupun ditatak-tatak tetap tumis kacang panjang. Kami balas jua. Setiap barang nang ditabang berendah. Ditabang berendah, tapi ada barang ditabang, ditabang betinggi. Apakah dia? Tanganga jua. Nah, sakalinya apa? Silawar panjang. Bila ditabang bahandap, betinggi, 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 jadi silawar handap. Nah. Apakah setiap nang jatuh di bawah pasti mencari ke bawah? Tapi ada nang jatuh di bawah mencari ke atas. Tanganga kan? Sakalinya hari hujan, intunya bucur. Begitu titik di bawah, di mana bucurnya jar sidin. Bateka-teki, habis teka-teki, hujungnya belacak banar lagi gawian, mahadang pagi. Nah, kaina bila isuk bulikan, itu basalaman, batangi-tangisan tu. Sadih tapisah dengan pemilik. Amun hari raya nih, mun kada habis keluarga diilangi kada ampih bahari raya. Sampai hari raya 9 hari nu kami sana. Maka anak berapa haja dibawa. Kami ading baading urang 15, nang hidup belapan. Panuh perahu jungkung, bukan bakumpung. Kada bakalutuk kada. Di sini kan bakalutuk bamasin. Kada, dulu bakayuh. Barantuk kami sapaadingan di parahu jungkung tu, palangukan kaya hayam putung. Urang bahari banyak pang baanak. Saya kira tadi kami ni paling banyak dah, 15 baading. Sakalinya ulun tulak ke Riau sana, ulun takuni guru di situ. Jar ulun, berapa ikung anak guru? 18 jar. Ma jar ulun ngini banyaknya, kaya baisi pabrik saurang. Heeh, urangnya kurus saja, rupanya urang kurus ni membahayakan jua. 18. Kada menyinggung, kada nyambat nah kaya. Karena orang bahari itu punya prinsip, ikan beranak masak wadi, banyak anak banyak rezeki. Mun wahini ikan beranak masak kuning, banyak anak ulah paning. Apa kada paning? Dilarang kaluar malam, patang kaluarnya, bulik malam. Jar mamanya, kenapa maka ikam kaluar malam? Mama kada membulihakan ikam kaluar malam. Aku ma ai jar kada kaluar malam kada, aku kaluar patang, cuman bulik malam. Apa kada paning? Sapaadingan tu berangkat sampai hari 9 hari masih bahari raya. Makanya kami biasanya di kampung baulah kuih bangkit. Kuih bangkit tu ngarannya kuih bakak. Bakak itu artinya lawas, kakal. Jadi kuih nang lawas itu tu bakak tadi dibuat dalam tim. Kaina hari ke-9 hari itu inya rupoi dah. Nah, itu diruruk ke muntung. Sakali maruruk pas wahin tahambur, kada masalah. Kuihnya kada masalah. Tapi orang hubungan sanak pamili luar biasa. Kami baari raya, kalau ka rumah sanak pamili, sapupu, kada bulih bulik kalau belum makan, han, urang akrabnya bakeluarga. Pokoknya bila keluarga datang, pantang bulik dalam keadaan kada makan. Kita bemasakan hulu, bemasakan. Ulun baari raya dari pagi, jam 9 pagi handak bulik. Sudah minum makan kuih banyak sudah, handak bulik kada dibulihakan. Ujar kakak sapupu, kada bulih bulik, kita makanan hulu. Ujar ulun, kada, kami masih kanyang. Kami handak baari raya pulang ka subalah sana. Kada bulih, jar kakak, makanan hulu. Kam mun kada makan, jar, aku kapuhunan di jalan. Urang bahari kan tu handalan kapuhunan tu. Gair jua katitian tinggi-tinggi, maka halus-halus, burusnya tagantung di katitian ni, imbah am gugur kada, naik kada kawa. Bagantungan kaya kaluang kaluit. Pikir hati, baik makan ha. Jar ulun, ayu ha ka ai kami makanan. Sakalinya balum bamasak. Hanyar handak bamasak. Sakalinya kada lawas kakak turun ha ka bawah mutik kangkung di higa sumur. Aduh, jar ku malisit. Taguringan mahadangi. Caka nang dihadangi tu hundang basapit ada jua pang. Ini tumis kangkung handar nang dihadangi. Tapi kada bulih bulik tanpa makan. Begitulah orang dulu tu mempererat tali persaudaraan. Makanya umur panjang. Man ahabba ayyubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi asarihi falyasil rahimahu. Kata Nabi, siapa handak dimurahkan Allah rezekinya, dipanjangkan Allah umurnya, pererat tali persaudaraan. Jangan bakalahian. Kita ni mudah handak bakalahi karena main HP nih. Sadikit haja mamicit, tasalah picit, sarik urang sana. Sana malawan jua komen. Ulun biar ada masuk ka SMS HP ulun nih, mamamanasi, kada ulun jawab lagi. Kadang-kadang kan dipanasi urang, kada manjawab ulun, terus terang aja. Awak kada malihat jua siapa nang SMS. Yang ketiga, kata Nabi, "Wa ghinaka qabla fakrika." Gunakan masa baduit sebelum datang masa fakir. Maka itu, fakir yang sesungguhnya, kalau kita sudah menghembuskan napas terakhir, ternyata kita kada sawat, kada pernah bawakaf, kada pernah bersedekah untuk kebaikan, kada pernah bersedekah membantu majelis, kada pernah bersedekah menulungi orang yang memerlukan. Mati kita itu fakir sesungguhnya. Kada ada nang dibawa. Makanya kita nang sudah talanjur baduit, amun yang balum baduit basabar ai. Makanya kita ni basyukur jadi urang baduit, apabila baduit manyumbang. Basabar kalau kada baduit, minta sumbangan. Apa payahnya? Nang talanjur baduit, galang kaya talunjuk. Tapi sini dede sako. Kalung kaya kalingkingan. Jangan pamalar lagi kita kalau hagin untuk agama. Amun orang manukar hintalu 5.000, jangan umpat 5.000 jua. Nang bajual gambung 5.000 sabiji. Nang bajual amas 5.000, malu kita. Paling kurang 50 sabigi. Jangan umpat maambil 50, 10 biji, karena kita orang baduit. Amun kada baduit, seadanya ai. Apabila banyak baduit, jangan dipalarakan. Karena harta nang kita sumbangakan tadi, itulah sesungguhnya ambat kita. Nang tatinggal belum tahu. Galang nang kaya kalingkingan belum tahu lagi. Sampai pabila kita makai. Berusialah umur kada panjang. Mati tadahulu pada laki. Laki anum masih. Imbah am kawin pulang sidin. Imbah am galang nang kaya talunjuk diambil bini anum. Hah, kalung nang kaya kalingkingan dipakai bini anum, nyamannya inya bungas kemana-mana. Dapat laki sugih tadi, kalung awak maka dipakainya, galang awak dipakainya, awak maka dikubur, kadada nang dibawa. Ya Allah, nang disedekahakan kada suah, rugi kalo. Ditanya, "Dari mana kau dapat duit menukar kalung semalam?" Imbah am tuhuk kita kana hisab. Bini anum kena bila mati nyamannya. "Dari mana kau dapat galang ganal?" "Warisan bini tuha." Heh. Nyamani inya, Bu ai. Nyamani bini anum. Mumpung pian baduit. Bila ada tulak ke majelis banyak beduit, dibebanyaki sedikit membawa, sumbangakan. Ulun kenapa kada umpat nyumbang? Ulun gin jua bulah pesantin kada imbah belum. Kada kawa menyumbang-nyumbang jua. Lalakian gitu jua. Amun sudah telanjur jadi bos, jangan pemalar. Mobil Alphard, rumah tingkat ampat, bini din baampat, kurang apa lagi? Jangan pamalar. Berusialah umur kada panjang. Mati anum, imbah bini kawini urang pulang. Akhirnya mobil Alphard ambil urang, rumah betingkat ampat ambil urang, bini ambil urang, nang sadih lagi yang mengawini adalah mantannya di masa lalu. Apa kada sadih kita dibuatnya? Awak maka di kuburan ditanya, dari mana dapat harta? Imbaham kita sibuk mempertanggungjawabkan, kada tabawa mati. Laki anum nyamannya kitik-kitik balingkon di rumah. Hah, walaupun tuhanya bini kada papa, namanya sugih. Awak maka tuhuk kelebakan. Maka itu mumpung kita beduit, ujar Nabi, gunaakan. Karena nang kita berikan tulah punya kita. Nabi itu pemurah. Ternyata orang-orang hibat tu pemurah. Rata-rata pemurah. Nabi itu pemurahnya, tulak ke masjid, makai sandal. Sandalnya tu bagus, ada sahabat nang maitihi. Imbah sembahyang, panggil Nabi yang maitihi sandal Nabi itu. Jar Nabi, "Kenapa ikam maitihi sandalku?" Ujar nang malihat, "Bagus sandal pian, ya Rasulullah." Ujar Nabi, "Sandal ni paninggalan istri ulun Sayyidah Khadijah. Ini sandal ulun sayangi, tapi karena pian handak jua, ambil ha." Han, dipandang urang cuman dijulung. Awak takaluar bigi mata mandang kada menjulung, ditagur kada menjulung. Ha ni Ustadz Uwas ni mangikut Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Habis dipacul sidin. Hah, ulun kada sanggup ulun terus terang ja. Kenapa? Kapala basulah. Amun kupiahku diangkat ketahuan ceki. Mana gagah lagi. Amun bakupiah ni kan agak mirip Afgan. Heh, kalau dibuka mirip Datuh Maringgih. Heh, jatuh martabat 95%. Orang rata-rata bilang ulun ni mirip Afgan. Orang yang bilang, bukan ulun. Heh. Ulun ni haja kada sadar kalau ulun ni gagah, kada sadar. Julun, ayo santri, putarakan am kasit Afgan tu, nah mana orangnya? Baputar kasit, banyanyi Afgan, judul lagunya Kehilangan Cinta. Sakali ulun perhatikan dasar mirip wan ulun. Amun dipacul, nah, bisa buka ceki. Hah, jadi kita ini belakulah pemurah. Rasulillah nang dipakai, nang disayangi, dijulung sidin. Sidin nang disayangi din dipakai, hanyar nukar sidin tadi. Hah, julung din. Itulah namanya pemurah. Pemurah itu dekat dengan Allah. As-sakhiyyu qaribum minallah, qaribum minan nas, qaribum minal jannah, ba'idum minan nar. Kata Nabi, orang pemurah dekat dengan Allah, dekat dengan manusia, dekat dengan surga, jauh dari neraka. As-sakhiyyu habibullah walau kana jahilan. Orang pemurah itu disayangi Allah sekalipun ilmu kada banyak. Kenapa sebab? Karena ujar Nabi, nang paling banyak berdiam di surga dua. Pertama, husnul khuluq, yang kedua, wassakha, orangnya pemurah. Apabila kita ni baik budi pekerti, selamat hati menghendaki orang kada baik, mang kedua kita pemurah, maka itu adalah amalan masuk surga. Nang keempat, wa hayataka qabla mautika. Ujar Nabi, gunakan masa hidup sebelum datang masa mati. Setiap kita ni pasti mati. Ada orang hidup selawasan. Dua nang pasti, setiap hidup pasti ada rezekinya, setiap hidup pasti mati. Ni dua ni kada boleh tidak. Innar rizqa la yatlubul abda kama yatlubuhu ajaluhu. Sesungguhnya rizki datang kepada hamba seperti ajal datang kepada kita. Kan bukan kita mendatangi rezeki, rezeki yang datang. Kita baulah usaha, kan duit yang datang. Kita bausaha cuman, tapi rezeki yang datang. Mun kita handak bakabun sawit, tanam sawit. Kena bila ditanam kan buah sawit nang datang ke pohon. Bukan pohon cari buah, buah yang datang ke pohon. Rezeki mana? Buah. Usaha mana? Pohon sawit. Bausaha hulu, tergantung rezeki kita. Bila rezeki kita banyak, buah sawit takuliling. Bila rezeki kita sedikit, buah sawit basusubarangan. Biar rezeki kadada, tatanam sawit laki, kada babuah. Itu rezeki namanya. Usaha kada menjamin dapat rezeki, Tapi kita bausaha, rezeki Allah yang nentukan. Nanti rezeki yang datang, kita baunjun, maunjun tu nah, timbai ka parit, umpani pakai kawat. Kita pikir, setelah pancing ditimbai ke laut, siapa yang datang? Iwak nang datang. Iwak mapa? Rezeki. Pancing usaha. Tergantung rezeki kita. Apabila ikan haruan nang rezeki kita, sangkut ikan haruan. Bila papuyu, sangkut papuyu. Bila kadada, tasangkut sabut hanyut. Nah, tu rajaki ngarannya. Kada kawa kada. Jadi setiap kita ini rezeki pasti ada. Kalau sudah rezeki kadada, pasti mati. Maka bila mati, kada kawa lagi baamal. Apabila mati kita kada kawa nambah amal kecuali tiga. Nang bisa menambah sadaqatin jariyah, wakaf nang kita sumbangakan tadi tu, bila dibangunakan hakin ngini, kita menyumbang bapahala. Kemudian kaina bila dipakai pulang acara nih, bapahala pulang. Dipakai pengajian bapahala, meninggal kita dipakai urang terus kiriman pahala tuh. Maka nang paling baik pian mun duit belebih, mun ada anak urang pintar tapi putus sekolah, sekolahakan. Masukakan ke pesantren. Mahapal Qurannya, masukakan. Inya bisa kitab, masukakan. Apabila mati, ini lahan amalnya. Ini pang ni nang mengirimi kita tarus. Sakalinya dilajarakannya pulang ka urang, dapat pulang kita ila yaumil qiyamah. Han, untung kalo. Apalagi mun kita kada bisi anak. Kada bisi anak sugih, ambil anak urang, sekolahakan. Bukan diandak di rumah kita, ambil haja. Inya datang saurang kena. Mun di rumah kita maharagu ngalih, apalagi anak yatim, kalu kita tampar pulang inya macal bangat. Tatamparan yatim, imbaham, babahaya pulang. Makanya sekolahakan haja, cari nang pintar, cari ke punduk. Guru, adalah di sini nang pintar nah, bisa membaca kitab sudah memulai, inya handak manarusakan punduk, adakah? Cari ke sini. Nah, pilih 10 orang, pilih nang bungas, kawinakan anak. Hanya sekolahakan, ulun kaitu ai. Sekolahakan, bulik ulun hadang. Nah, setorkan haji, tawari kawan anak, hakunnya ulun nikahakan, banak dua, ulun ulahakan punduk, belum selesai lagi. Kada masalah. Jadi kalau kita pernah manyakulahakan anak urang, itulah nanti lahan kita. Apalagi membantu pesantren. Kaina bila orang memunduk dapat ilmu, kita terus dapat aliran sebab kita orang dapat belajar. Nah, makanya nang kedua yang mengalir terus-menerus, au ilmin yuntafa'u bihi, nang terakhir au waladin shalih yad'u lahu, atau beisi anak yang soleh yang mau mendoakan. Maka kita sebagai anak, tadi kita nih, kata Imam Ibnu Hajar, dalam kitab Sulamut Taufik, sebenarnya sebelum kita berbuat, niati hulu. Tapi ada keterangan setelah berbuat hanya diniat boleh. Kita kan berbuat sudah tadi, bewakaf sudah, menyumbang sudah, kada ingat maniatakan hagin siapa, wahini boleh berniat. Tapi kata Imam Ibnu Hajar, kalau hagin kedua orang tuha kada diniatakan gin sampainya. Cuman kalau kuai nak mengirimi dangsanak kah, memerinaan kah, diniatakan. Nah, makanya setiap kita berbuat baik, setiap kita pergi ke pengajian, ada cilingan lalu membuat, "Ya Allah, ni niat hagin arwah umaku, hagin arwah abahku, kayapakah uma abahku di kuburan. Semalam waktu sidin hidup ulun kada kawa manafkahi sidin, duit kada pati ada. Wahini alhamdulillah ulun sugih, ulun banyak duit, handak memberi kawitan-kawitan tiada lagi." Maka ingat, setiap nang kita berikan, tulak ke pasar, tukarakan nang apa, ada orang mengemis, julung sebungkus nasi, niat hagin kawitan, sampai pahalanya. Bila duduk di rumah, kada ka pasar, kegenangan di kawitan, jangan kada ingat mendoakan Al-Fatihah. Handak guring, kegenangan kayapakah abah mamaku di kuburan ni, kadap sidin. Maka imbah hujan labat, ya Allah, tinggalam sidin di kuburan. Kaya apa sidin? Aku maka nyaman duduk berebah di kasur nang saasta tingginya, pakai AC pulang. Umaku kasian semalam, rumah bucuran, tawing-tawing hatap. Mun sidin humap dilubangi sidin tawing, kacipusan angin masuk. Amun ari hujan 16 baskom tapakai semunyaan, karena di mana-mana titikan han. Maras mamaku kada sawat nyaman, mama kita kan kada sawat nyaman, abah kita kada sawat nyaman, kada saperti kita kada. Kami waktu lagi halusan, Abah kami ni nah hatap-hatap daun, dinding-dinding hatap, silawar handap kada tatukar, manyakulahakan kami ni. Sakali ulun bahasil pulang, sidin kadadaan. Maka di pesawat ulun selalu kirim qul huwallah. Tiga kali baca qul huwallah maimbangi khatam Al-Quran sakali. Makanya bila kita tulak pangajian ni pahalanya hagan kadua urang tuha. Handak guring kaya apa kawitanku? Al-Fatihah. Amun sudah meninggal. Tapi kalau masih hidup janganlah, kayapakah mamaku di rumah? Sudahkah bemasak? Al-Fatihah. Itu anak bungul tuh. Dikirimi baras. Baras tukarakan, duit birii. Ini Fatihah manjang. Kanapakah jar nang uma tahu aku wahini asa kanyang tarus parutku. Kanyang haja anak ngirimi Fatihah manjang. Atari baras, atari duit, berbakti kepada kedua orang tuha. Karena inilah nang diharapkan kedua orang tua di alam kubur, kiriman kita nang hidup. Maka dudi, bila kita tulak ke majelis kaya ini, dibanyaki sedikit baca, bawa duit, nang banyak baduit. Nang kada banyak ya seadanya ai. Nang banyak baduit niat hagin kedua orang tuha, karena itulah yang ditunggu-tunggu oleh kedua orang tua kita di alam kubur. Mudah-mudahan anak kita juga berbakti dengan kita sehingga kita selamat dunia wal akhirah, husnul khatimah was sa'adah. Amin Allahumma amin. Adapun yang kelima sengaja saya sambung pada episode berikutnya. Saya kira cukup ini, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.